tref już śląskiego czwartku. Dzisiaj mamy sam fajnego chłopa z Grusiu, co wychodzą, doktor Sebastian Musiał. Opowie o Śląsku, o tym, co się działo, jak nas przyjęli do Polski. Głos oddawam naszemu najmłodszemu członkowi, Tomaszowi Świeczek, który wie, kludził teatryczny tref. Ja dziękuję. Witam Was tutaj na kolejnym 30. już Śląskim Czwartku pod tytułem Górny Śląsk 1922 podział i skutki gospodarcze, który poprowadzi pan profesor Sebastian Musiał. Dziękuję. Dzień dobry, doktor. Ja nie poradzę tak pięknie gadać po maszynie śląskiej jak wy, bo ja się spolszczył trochę, tak, nawet po polsku, jeżeli pozwolicie. Tak byłem wychowany. Więc proszę Państwa, to co nas dzisiaj tutaj gromadzi i interesuje najbardziej, to stulecie włączenia części Górnego Śląska do Rzeczpospolitej, nazywanej II Rzeczpospolitą. To był proces złożony, wieloletni, wielopoziomowy i niepokojowy. I stąd to pytanie tutaj w tytule też, odnoszące się do sympozjum, które zorganizowaliśmy w czerwcu tego roku na Chełmie. I ono się odbywało właśnie pod tym tytułem Stulecie podziału, utraty czy powrotu. A dzisiaj chciałbym skoncentrować się na zagadnieniach, które miały miejsce po tym 1922 roku i dotyczyły przede wszystkim przestrzeni takiej życiowej naszych przodków tutaj. No i pokazywało, jak ta sytuacja była znowu niejednoznaczna i skomplikowana. To, co tutaj widzimy, to jest zdjęcie symboliczne, przedstawiające moment wkroczenia armii polskiej na rynek rybnicki 3 lipca 1922 roku i przejęcia uroczystego tego terenu włączanego we władanie. Pan po prawej stronie, tutaj przy stoliku, to jest Józef Rymer, pierwszy wojewoda województwa śląskiego. Jak wiadomo, chciałbym przypomnieć kilka podstawowych faktów, ponieważ to wprowadzenie nam uzmysłowi rozmiar tych wydarzeń, kogo to dotyczyło i dlaczego w takim kształcie. Więc po tym plebiscycie, w którym głosowało 1 221 000 z hakiem osób, tak? Czy było uprawnionych, a głosowało niespełna 1 200 000, przy gigantycznej frekwencji 97,5% to jest niewyobrażalne dzisiaj, żeby ktokolwiek brał udział tak licznie w głosowaniu. Wyniki były dla strony polskiej niekorzystne, tak? Bo efekt 40%, 40,4% na rzecz Polski, 59,4% na rzecz pozostania w granicach Rzeszy Niemieckiej. No, właściwie w tym trybie ilościowym pokazywało, że sprawa polska nie uzyskała spodziewanej czy oczekiwanej większości poparcia. Z czego to mogło wynikać? Mogło to wynikać z tego, jak określony został obszar plebiscytowy, że był on odzwierciedleniem oczekiwań strony polskiej co do tego terytorium, które chciano włączyć do Rzeczpospolitej. No, okazało się, że znacząca część, szczególnie ta wschodnia, jak tutaj widać, nie głosowała za Polską. Czy to znaczy, że tam kwestie narodowościowe nie istniały? Nie. Czy to oznacza, że tamtejsza ludność nie posługiwała się tym językiem, który nazywano polskim? Nie, posługiwali się. Oni wybrali politycznie. Tak samo jak ci, którzy głosowali za Polską, wybrali politycznie.
o tym, co się działo w tym okresie od 1918, od listopada, tak, do 21, czyli do plebiscytu, do 20 marca, no to są osobne historie i tym się zajmować nie będziemy, ale warto zauważyć to już w tej chwili, że wyniki głosowania przedstawiane w taki sposób, tak, to jest mapa z 22 roku już, tak, czyli pokazuje na czerwono ten obszar propolski, tak, ale to wcale nie jest tak, że tam było 100% za Polską. Musimy sięgnąć do danych, które są na poziomie bardziej szczegółowym. To jest wykres, który znajdą Państwo w internecie na stronach Instytutu Badań Regionalnych Śląskiego, który pokazuje, jak to wyglądało na poziomie poszczególnych gmin. I ten obraz już jest zupełnie inny. Tak? To pokazuje, że rzeczywiście stronnictwa czy podziały pokazywały niejednorodny wynik. Tak? Nawet jeżeli na tych obszarach tutaj na czerwono, tak, większość w poszczególnych gminach głosowała za Polską, to nie były wyniki 100%, czasem na granicy, czasem, zwłaszcza w miastach, tak, zdecydowanie nie po myśli Polski. No i teraz, jeżeli nałożymy te wyniki, tutaj czerwone kropeczki, propolskie, niebieskie, proniemieckie, nawet na obszar włączony, czyli tego przyszłego województwa śląskiego, no to widzimy, że te różnice są, ten poziom wymieszania się, prawda, jest znaczący. No a przede wszystkim jeśli chodzi o ten najbardziej uprzemysłowiony obszar w centrum, tak, tutaj tej mapy zlokalizowany, czyli takie miasta jak Katowice na przykład, one były zdecydowanie nie propolskie, zostały włączone i potem tam się wiele rzeczy działo. Dlaczego o tym mówię już w tej chwili? Dlatego, że skutki tego podziału, tego wymieszania ludnościowego i wymieszania różnych kwestii również na poziomie gospodarczym odczuwano w sposób znaczący przez cały ten okres nazywany okresem międzywojnia, tak, czyli od 22 do 39 roku. Kiedy to się okazało, że taki, a nie inny obszar zostanie włączony? No wiadomo, po tym akcie zbrojnym pod wodzą Korfantego nazywanym Trzecim Powstaniem, który tam trwał od maja do lipca, Rada Ligi Narodów 12 października podejmuje decyzję, uchwałę o podziale obszaru plebiscytowego, no i przyznaje ten obszar, który zdaniem, podkreślmy, głównie Francuzów, tak, uzyskał większe poparcie na rzecz Polski. To są te obszary od Lublińca, Tarnowskich Gór, aż po Bielsko i Cieszyn, czyli powiaty, tak jak tutaj wymienione, Rybnicki, Pszczyński, Katowicki, Lubliniecki, Tarnogórski i Świętochłowicki. Powierzchnia 29% obszaru plebiscytowego, czyli niemal 1/3, co należy uznać za ogromny, o ile nie gigantyczny sukces strony polskiej. Jeszcze, że to był najbardziej przemysłowy obszar. Tak. Dlaczego? Dlatego, że tutaj oprócz tego, że to był obszar zamieszkany też najgęściej, zaludniony, no to był obszar, w którym mieściły się najważniejsze ośrodki przemysłowe i co podkreślała strona niemiecka, wypracowane nie przez Polaków. Tak? Czyli to było bogactwo, które było przekazywane. I stąd się brały potem wszystkie niesnaski z tym związane. Co się okazało po tym podziale? Że około 250 000 zwolenników opcji niemieckiej znajduje się w granicach nowego państwa polskiego. Tak? Ale w drugą stronę ponad 500 000 tych, którzy głosowali za przyłączeniem do Polski, nie znalazło się, tak? Czyli pozostało po starej stronie granicy, tak? Czyli po tej granicy wchodzącej w skład Rzeszy Niemieckiej, Republiki Weimarskiej rodzącej się wtedy. No i jak to wyglądało, jeśli chodzi o stosunki ilościowe
jeśli chodzi o ten przemysł, tak? 53 z 67 istniejących i działających wtedy kopalni trafiło w ręce polskie. 10 z 15 kopalń cynku i ołowiu. 22 z 37 wielkich pieców, tak? Które stanowi ogromny kapitał przemysłowy. 75% wszystkich instalacji przemysłowych na Górnym Śląsku zostało włączonych jako nowe województwo śląskie do Rzeczpospolitej i 85% rozpoznanych złóż węgla. Za chwilę pokażę Państwu też, w jaki sposób rozpoznawano to i jak to opisywano, ale starano się to zrobić bardzo, bardzo szczegółowo. Na poziomie politycznym Liga Narodów, wtedy też młody twór międzynarodowy, organizacja, której częściowo spadkobierczynią jest obecny ONZ, tak, zaleciła dodatkowe porozumienia międzypaństwowe, które miały regulować relacje między Niemcami a Polską, a dotyczyć ludności i obszaru włączonego do tego młodego polskiego państwa. I to nazwano konwencją, którą podpisano w Genewie 15 maja 1922 roku. I jak na konferencji tym naszym sympozjum tłumaczył profesor Kaczmarek, to był krótki czas bardzo. Od 15 maja, kiedy tę konwencję podpisano, do drugiej połowy czerwca, kiedy rozpoczęto zajmowanie już faktyczne obszaru Górnego Śląska, upłynęło, no, łatwo policzyć, miesiąc. Tak? Trzeba to było wszystko szybko zorganizować i przekształcenia w takim tempie następujące tutaj na tym terenie musiały być szokiem dla wszystkich mieszkańców. Nie ma innego wyjścia. No, każdy z nas pewnie czułby się co najmniej zagubiony przy okazji takich zmian. To wywołało migrację ludności. Część tych, którzy nie widzieli swojej przyszłości po stronie polskiej, wędrowała na stronę niemiecką. Część tych, którzy chcieli za wszelką cenę znaleźć się po stronie polskiej, opuszczało też swoje rodzinne strony i wędrowała na część polską. O tym też dyskutowaliśmy podczas naszego sympozjum, bo ten temat jest rozpoznawany ciągle. Tam jest tyle niejasności i tyle niedopowiedzeń jeszcze, że historycy mają pełne ręce roboty i coraz trudniej to zrekonstruować, a rekonstrukcje odbywają się na zasadzie często zaskoczeń, tak? Bo choćby tylko to, że w Raciborzu nie wszyscy pamiętają, że powstawały osiedla specjalnie dla tych migrantów, nowe budynki, tak? I nowe dzielnice całe. Parę słów o samej konwencji, bo ona była bardzo ciekawym tworem. Tak? Ona miała przede wszystkim ustalać sprawy obywatelskie, czyli dotyczyć ludności, która znajduje się bezpośrednio pod wpływem tych przemian politycznych i formalnych, potem prawnych. Tak? Podstawowym problemem była zwykle obawa o losy mniejszości, bo jeżeli odwołamy się do tej naczelnej idei, jaką była zasada samostanowienia narodów, no to ona tu oczywiście nie została spełniona w najmniejszym stopniu nawet, ale równocześnie taki, a nie inny podział tych obszarów rodził problem dotyczący tych ludzi, którzy no właśnie nie zmienią swojego miejsca zamieszkania, bo chcą zostać u siebie, tak? Ale nie pasują politycznie do tej opcji, która wygrała, tak? Czyli miało to tak samo dotyczyć Niemców po stronie polskiej, jak i tych, którzy się opowiadali za Polską. Co z Żydami? Żydzi w ogóle byli wyłączeni z tego procesu i to jest zagadka osobna. Co prawda oni nie stanowili tak licznej społeczności, ale jeżeli ktoś się deklarował jako Żyd, no to podlegał innym tutaj kwalifikacjom, ale jeżeli mówimy o tym, czy używamy pojęcia Żyd, to mamy na myśli przede wszystkim tych, którzy identyfikowali się czy to religijnie, czy to narodowo i przede wszystkim stanowili w dużej części ludność napływową, tak? Czyli nie uzyskiwali z litery prawa
możliwości udziału w plebiscycie, no bo było wielu Żydów, którzy byli Ślązakami, prawda? I oni mogli głosować. I oni głosowali. Oczywiście nie chodzi o głosowanie, tylko jak oni zareagowali na te procesy, o których Pan w tej chwili mówi, to znaczy jeśli była wymiana ludności, czy większa część pozostała tu na miejscu, czy przepłynęła do naszego miejsca? Po pierwsze tak, tu w tym obszarze nie jestem specjalistą, nie wiem wielu rzeczy, niektóre rzeczy tylko wiem. Takie dotyczące pojedynczych losów też i to znane mi to jest z opowieści, prawda, ale specjalistów, bo z nimi się spotykałem i słuchałem. I to wyglądało najczęściej w ten sposób, że oni pozostawali u siebie na tym majątku, który wypracowali. Tak? Przepraszam, dlaczego Pan zapytałem? Z tego powodu, że znamy wszyscy bardzo taką proniemieckość Żydów. Byli bardzo mocno związani z kulturą, z państwem niemieckim. Zgadza się. Dlatego Pana zapytałem. Tak jest, tylko że to jeszcze wyjdzie w trakcie tego naszego spotkania i to mogę to powiedzieć wprost w tej chwili. Podziały na tle narodowościowym zostały wykreowane w okresie przedplebiscytowym. O ile one zawsze były obecne w świadomości, bo są faktem, prawda? Ślązacy, ci mówiący nie po niemiecku, tak, czuli się w okresie przed 1914 rokiem dyskryminowani po prostu, tak, bo podlegali wielu różnym akcjom, czy to od Bismarcka poczynając, prawda, tej akcji germanizacyjnej na terenie całego państwa, najpierw Królestwa Pruskiego, tak, a potem Cesarstwa Niemieckiego, a potem nawet po zakończeniu wojny Ślązacy czy mieszkańcy tych terytoriów, właśnie nie Niemcy, tacy zdeklarowani, to odczuwali również skutki tej jakiejś dyskryminacji w pracy. Po prostu nie zajmowali eksponowanych czy takich stanowisk kierowniczych, które coś znaczyły. Tak? Więc wielu czuło, że to jest taki powód, żeby szukać innego rozwiązania. A nie sądzi Pan, że akurat jeśli chodzi o stanowiska pracy, to wpływ na to miało brak wykształcenia, przygotowania zawodowego, żeby pełnić jakieś poważniejsze funkcje w przemyśle wydobywczym? To są spekulacje, bo tu byśmy musieli rzeczywiście odnosić się do danych takich ilościowych, ilu młodych ludzi tutaj ze Śląska mogło się kształcić, w jakich kierunkach się mogło kształcić. Wiadomo, że dla Ślązaków, którzy nie byli zamożni i na dodatek szkoły kończyli wszyscy. Ten odsetek analfabetyzmu tak, tutaj był tak nikły, że uznawano, że wszyscy potrafią czytać i pisać generalnie. O tym też będziemy mówili, ale o samych awansach to ja bym to zostawił na inną okazję, bo to są takie rzeczy, w których ugrzęźniemy. Ja też mam prośbę, żeby po prostu zapamiętać pytanie i na koniec będzie czas na pytania, żeby je potem wszystkie zadawać, bo się pogubimy. Ja szybciej przebrnę przez to i potem nie będziemy się wdawali w te takie dygresje. Jeszcze parę słów o tej konwencji górnośląskiej, bo ona jest sama w sobie bardzo ciekawa. Na przykład artykuł 330 do 334 zobowiązuje Polskę do zezwolenia na sprowadzenie z Niemiec bez opłat celnych do polskiej części Górnego Śląska węgla kamiennego, koksu, brykietu, rudy żelaza, rudy cynku i ołowiu przez 15 lat. W ogóle ta cała konwencja miała obowiązywać przez 15 lat. Przez pierwsze 3 lata miały być zniesione wszystkie cła. Tak? Czyli to miał być obszar taki otwarty gospodarczo. Z kolei artykuł 224 konwencji przyznawał Polsce prawo do wysyłania do Niemiec produktów naturalnych lub wytworzonych, które pochodziły z tej polskiej części obszaru plebiscytowego. Tak? Czyli to miało być nieograniczone w żaden sposób, czyli tutaj miał funkcjonować po prostu i regulować to rynek. O tych 3 latach bez cła to już wspominałem. No i te skutki gospodarcze sobie prześledzimy za chwilę. Zadajmy sobie teraz kilka zasadniczych pytań. Co oznaczało włączenie dla
Rzeczpospolitej, tego obszaru Górnego Śląska, tej wschodniej części Górnego Śląska. Po pierwsze, nowe zagadnienie i natury prawnej, i natury organizacyjnej, jakim była autonomia. Tam się mogło wydarzyć wszystko, to była wielka niewiadoma, zarówno dla tych, którzy się na to godzili, tak, czyli dla Sejmu Polskiego, jak i dla tych, którzy tego oczekiwali i to wypracowali, tak, czyli całą ten statut organiczny województwa śląskiego przygotowali i było to przede wszystkim wolny. I ci, którzy potem mieli to wdrażać w życie, więc tam się działy różne rzeczy na tym tle. Trzeba było zorganizować to autonomiczne województwo śląskie, czyli trzeba było przeprowadzić wybory, trzeba było ustanowić władzę, trzeba było zorganizować skarb, trzeba było te wszystkie elementy, które ta ustawa o autonomii, tak, tego województwa wprowadzała, trzeba było po prostu zrealizować, co się wiązało z licznymi również konsekwencjami dotyczącymi na przykład pracowników. Ja to nawet z opowieści mojego strażnika pamiętam, jak opowiadał o kasach brackich, tak? Czyli takiej formie ubezpieczenia, która funkcjonowała jeszcze do 1939 roku, a nawet do 1945 roku właściwie funkcjonowała, czyli tak długo jak pracowali, czyli rodzaj ubezpieczeń wzajemnych, tak? Które tutaj zostały zorganizowane i cały system ubezpieczeń społecznych został na Śląsku na nowo przeorganizowany, tak żeby częściowo właśnie dziedziczyć to, co się pracowało na terytorium jeszcze obszaru Rzeszy, a w 1945 roku po zmianach granic, tak, i przeformatowaniu, czyli zakończeniu de facto tej autonomii, powstaniu nowych tworów administracyjnych, to po prostu zostało wchłonięte. Tak? I cały skarb śląski, włącznie z tym systemem ubezpieczeń społecznych, przepadł bez śladu. Chciałbym podkreślić kilka rzeczy. Po pierwsze, że wszystko, co się w tym obszarze odbywa, to są interpretacje, czyli to są próby zajmowania stanowiska na niepełnych danych. To nawet profesor Kaczmarek podkreślał, że tych danych mamy już coraz więcej rzeczy się ujawnia, więc tych dokumentów historycy mają coraz więcej do dyspozycji, a my dzięki nim też. Ale to nie jest wszystko. Nie mamy wielu świadectw, które przepadły po prostu. Nie wiemy, co myśleli tamci ludzie, nie wiemy, co kierowało. Ja nie wiem, co kierowało moim pradziadkiem. Nigdy się tego nie dowiedziałem, dlaczego on poszedł do powstania. I patrzymy na to najczęściej z jakiejś perspektywy. Perspektywa polska, tak samo jak perspektywa niemiecka, długo to były perspektywy ideologiczne. Tak? Ten konstrukt narodowy sieje tak długo i tak daleko, że dzisiaj też nie potrafimy patrzeć na to inaczej. Tak? Tylko myślimy jako o tej odwiecznej wojnie polsko-niemieckiej. I powoli dopiero przełamujemy ten stereotyp, mówiąc o mieszkańcach Śląska, tak? Po prostu o Ślązakach, mówiących różnymi językami, czy przywiązanych bardziej do takiej czy innej kultury, do takiego czy innego dziedzictwa. Nie rozróżniając już, czy oczywiście pamiętając te rozróżnienia, ale nie uznając ich za decydujące, przełomowe, tak jak wtedy, tak? To miało miejsce. Tak samo jeżeli mówimy o korzyściach i stratach. To jest taki obszar i taki cykl wydarzeń, który powodował na przykład wzrost konkurencyjności poszczególnych obszarów. Paradoksalnie, tak? Wydawało się, że podział przyniesie wiele szkód, z pewnością tak było, ale spowodował też inne rozłożenie akcentów i o czym też rozmawialiśmy, że były takie miasta, które zaczęły nagle rozkwitać po jednej i po drugiej stronie granicy na zasadzie a im pokażemy, tak? Jak to, że potrafimy i więcej potrafimy tutaj dołożyć. Co najbardziej zagraża moim zdaniem przy każdej takiej opowieści, błędach historyzmu
takiego anachronizmu. Tak? To znaczy, że będę wyobrażał sobie jakieś rzeczy, jak to mogło być i nadawał interpretację z naszej perspektywy roku 2022, podczas gdy takie coś tam w ogóle mogło nie istnieć, tak? A oni mogli myśleć zupełnie w innych kategoriach i tak najprawdopodobniej było. Tak? Tutaj próbuję to odgadnąć. Jeśli chodzi o sprawy, które mnie najbardziej interesują, to mimo liczby publikacji, która w ciągu ostatnich 5 lat jest naprawdę znacząca, jest dużo nowych, fajnych, ciekawych książek przełomowych, to tych źródeł, tych opracowań jest ciągle mało i ciągle pracujemy, czy wszyscy historycy pracują, ja nie jestem historykiem, czytam to z uwagą, ale historycy ciągle rekonstruują szczątki, tak? I takiej całościowego opracowania tego okresu 22-39 dla Górnego Śląska włączonego do Polski ja nie znalazłem. To są ciągle przyczynki, ciągle małe kroki zmierzające do tego, żeby zrozumieć, co się tam działo. I nawet kiedy coraz chętniej sięgamy po materiał źródłowy, no to ciągle mamy obraz taki rozsypany jeszcze, niekompletny. No to teraz postaram się trochę przyspieszyć i mówić już o konkretach. Pamiętamy o tym, jak silny wpływ na myślenie i potem na skutki tego, co się wydarzyło po 1922 roku, miał ten cały okres plebiscytowy, a ta propaganda była brutalna. Niemcy byli radykalnie antypolscy, Polacy byli radykalnie antyniemieccy, a trzecia opcja neutralizacyjna, czyli niepodległego państwa górnośląskiego, była przez obie strony bezwzględnie tępiona. Niemcy, czyli rząd, legalne władze niemieckie aresztowały wszystkich tych, którzy zakładali Związek Górnoślązaków, a Polacy też nie przebierali w środkach, żeby zamknąć usta tym wszystkim, którzy myśleli inaczej. No więc te porównania tutaj pokazujące na przykład, bo to są wszystko ulotki plebiscytowe, tak? Czy polskie, czy niemieckie, pokazywały różnice i zagrożenia, tak? Dla ludności wynikające z takiej czy innej decyzji. Moją uwagę zwrócił ksiądz Jan Rzymałka, który pod pseudonimem Kapłan Górnoślązak, jeszcze w 2021 roku ukazała się ta broszura, zrobił takie, czy miał cytować 3 pytania księdza Kapicy, czyli takiej postaci legendarnej dla Górnego Śląska, bardzo ważnej, jakie każdy górnoślęzak winien sobie zadać przed głosowaniem, czyli przed tym plebiscytowym wrzuceniem jednej czy drugiej karty. Pierwsze pytanie. Gdzie Kościół katolicki, gdzie wiara ludu naszego lepiej zapewniona, czy w protestanckich Prusiech, czy w katolickiej Polsce? Drugie pytanie. Gdzie moja narodowość, mój język ojczysty lepiej zapewniony? Czy w Prusiech, tej ojczyźnie hakatyzmu, czy w wolnej Polsce, gdzie Polak i Niemiec równouprawnionym i obywatelami będą? I trzecie pytanie. Gdzie nasz byt materialny lepiej zapewniony? Czy w bankructwie bliskich Niemczech, czy w Polsce, mającej widoki szczęśliwego rozwoju? Tak, widzę te uśmiechy. Prawda? No właśnie. Ile z tego istnieje dzisiaj, jak silne dzisiaj współcześnie są te emocje, tak? I na jakiej podstawie one są oparte? To znaczy, z czego to wynika? Czy to jest rzeczywiste, czy nierzeczywiste, to po pierwsze, a po drugie, no, ile to ma wspólnego z rzeczywistością, tak? A na ile to jest konstrukt, który jednak zawładnął wyobraźnią ludzi i trwa do dziś. Ale o tym trzeba by przeprowadzić osobną opowieść i osobną analizę. Zwrócę uwagę też na kilka takich ciekawszych elementów związanych właśnie z kwestiami gospodarczymi, które już się pojawiały w tym okresie plebiscytowym, czyli kwestie rolne, kwestie relacji
ludności, a właściwie perspektyw gospodarczych, tak by to trzeba było powiedzieć, tak? To znaczy, czy stracimy głosując, czy zyskamy. No, to miała być taka baza, czyli kto nam więcej da. I dlatego to nie straciło na aktualności. Gospodarkę ten, kto rozdaje, tak? I zawsze jest pytanie, z czego daje. Czy z tego, co ma, czy z tego, co dopiero mu oddamy w przyszłości. Jeśli chodzi o te wspomniane czy tytułowe skutki podziału, no to w 1922 roku, kiedy już zapadła decyzja, kiedy już było wiadomo, że dojdzie do tego podziału, no to wszyscy chcieli teraz dokładnie policzyć, kto na tym ile straci, a kto na tym ile zyska. No i pierwsze takie ogólne podziały, to jest bardzo fajna tutaj grafika też opracowana tutaj u nas przez instytucje regionalne, badawcze. Pokazywała, że prawie 6% górnośląskiego węgla kamiennego znalazło się w granicach Rzeczypospolitej, 97% rudy żelaza, 92% rudy cynku i tam 71% rudy ołowiu. O czym to mówi? To mówi o tym, że na to zwracali ekonomiści uwagę, tacy jak m.in. słynny ekonomista angielski John Maynard Keynes, że głównym celem tego podziału było oderwanie od Niemiec jak największych obszarów takich zasobnych w surowce, co miało osłabić gospodarczo potęgę Niemiec i wybić Niemcom zęby, żeby więcej nie mieli możliwości prowadzenia agresywnej, antyfrancuskiej przede wszystkim polityki. Bo tak wyglądała ówczesna geopolityka. Polska miała być oczywiście takim beneficjentem, zdaniem wielu obserwatorów, niezasłużonym, no ale wszystkim się to miało opłacić, bo miało spowodować, że Niemcy zostaną pozbawione nie najważniejszego, co prawda, zagłębia przemysłowego, no ale drugiego co do wielkości, tak, i co do znaczenia. Ale Zagłębie Sary też im Francuzi zabrali. Tak, okupowali oczywiście, ale no wiadomo, to wszystko miało odbywać się w ramach tych reparacji wojennych. Największe przedsiębiorstwa, które wtedy istniały na tych obszarach przekazywanych, to Huta Bismarck w Hajdukach Wielkich, kombinat cynkowo-węglowy Hohenlohe w Wełnowcu, potem to Górnośląskie Zjednoczone Huty, Królewska i Laura w Katowicach, które potem zostały przekształcone Dobra Księcia Pszczyńskiego, no i fabryka związków azotowych w Chorzowie. Szacowano, że na ogólną sumę 1,460 miliardów marek niemieckich kapitału akcyjnego w górnośląskim przemyśle ciężkim, aż 1 bilion tych marek niemieckich przypadał na kapitał czysto niemiecki. Tak? Wyliczano tam to szczegółowo, liczbę tych kopalń, cynku, węgla, srebra, te stalownie, piece, to wszystko, o czym mówiliśmy. Odbyło się to w ten sposób, że to dokładnie liczono i dopiero w 1926 roku Komisja Ankietowa zakończyła swoje prace, przedstawiając właśnie wyniki przemian, które nastąpiły po tym 1922 roku. No i potem okazało się, że tak, że kapitał polski wtedy był niewielki, ale tak, 40% to był kapitał niemiecki, francusko-belgijski 22%, anglo-amerykański 20%. To pokazuje, jak stopniowo tak, ten kapitał polski był na poziomie 16,6%. Tak? To pokazuje ten moment, kiedy już nastąpiły pewne przemiany, ale aktywne przejmowanie majątków niemieckich przez stronę polską miało dopiero nadejść i to nastąpiło w latach 30., o czym też za momencik.
W 1922 roku ukazała się taka broszura zatytułowana Przemysł górniczo-hutniczy Polskiego Górnego Śląska, czyli dotyczyła tego obszaru wprost przejętego. No i tutaj właśnie krok po kroku przeanalizowano wszystkie zasoby przekazywane do Polski. Obliczono, że że są to 124 pokłady węgla o miąższości tam 172 metrów albo 62, w zależności od tego, gdzie dokonywano te pomiary. No i nawet spekulowano. Nie ulega wątpliwości, że wobec szybko rozwijającej się techniki górniczej granice wydobywalności przesuną się coraz bardziej w dół, tak iż w przyszłości można z pewnością liczyć na wydobywanie także innych pokładów, tak? Tych, które wtedy jeszcze nie były rozpoznane. No więc to wiemy, że tak było. Dokładnie szacowano, czy najpierw sprawdzono, ile wydobywano tego węgla, tam 22 miliony z hakiem ton węgla w 2021 roku, no i liczba zatrudnionych 148 000 robotników w tym przemyśle węglowym. Tutaj pokażę kilka takich skanów z tego opracowania, bo one są bardzo ciekawe i pokazują drobiazgowość tych obliczeń. Nikt tego nie poddawał wtedy wątpliwość, czyli musiały być przeprowadzone w miarę rzetelnie, ale na przykład tak wieszczono, że przy ówczesnych technikach wydobywczych, sięgając po węgiel z pokładów do 1500 metrów, przy rocznej produkcji 50 milionów ton, czyli podwojonej w stosunku do 1921 roku, posiadane zasoby pozwalają na eksploatację przez 3100 lat. No chyba tego nie minęło. No. Ale to technologia się zmieniła, prawda? Policzono nie tylko liczbę kopalni, ale policzono również maszyny parowe, prądnice, elektromotory i sumowano to liczbę tych koni mechanicznych, które to daje. Potem liczono, ile tego węgla się wysyła koleją, tak, w 2021 roku, popatrzcie, tych 15 milionów ton, w 2022 od czerwca do listopada, czyli to już jest ten okres szybko po przejęciu, produkcja całkowita wynosiła 12 milionów z hakiem ton, z czego z tej części polskiej wywieziono już prawie 8 milionów ton. Tak? To pokazuje, że ten potencjał związany z węglem kamiennym został natychmiast wykorzystany przez stronę polską. No tak. No i jak wyglądała wtedy struktura w 2021 roku jeszcze przed podziałem? No, 35% tego węgla wysyłano do Niemiec, 20% do innych krajów, z czego około 8% do Polski. Do Austrii też wysyłano znaczący tam odsetek 7%. Po podziale wysyłka górnośląskiego węgla do innych dzielnic Polski wzrosła do około 5 milionów ton rocznie. Ilość ta zaspokajała całkowicie potrzeby polskiego rynku. Także w okręgach dąbrowskim i krakowskim, czyli tych bezpośrednio sąsiadujących z tymi pokładami górnośląskimi, odnotowano nawet spadek wydobycia, tak? Bo konkurencja tu była bardzo silna. No i to oczywiście podlegało tym zapisom konwencji genewskiej, o których mówiliśmy. To jest kolejny przykład tego, jak drobiazgowo liczono każdy element, nie tylko ilościowo, ale również ceny sprawdzano poszczególnych sortymentów węgla. Wyliczano to, jak widać, co do marki, pokazując właśnie zmiany, które następowały w tamtym okresie na poszczególnych obszarach wydobywczych. To jest jeden z ciekawszych wykresów, który udało mi się tu skonstruować na podstawie danych źródłowych
opracowanych przez Jerzego Jarosa w historii górnictwa węglowego w Zagłębiu Górnośląskim. To pokazuje, jak wyglądało wydobycie węgla od 1913 do 1945, czyli do zakończenia wojny. Ta górna linia niebieska to jest wydobycie węgla w części wschodniej, czyli tej, która została włączona do Polski. I wyraźnie widać, że okres tutaj, ten początkowy, tak, czyli 913-917, to jest okres wojenny, gdzie to wydobycie jest tam na poziomie około 30 milionów ton, potem spada gwałtownie ten kryzys powojenny i od 22 roku faluje. Jak można sobie zadać pytanie, co spowodowało to falowanie? Zaraz odpowiemy sobie. Było kilka przyczyn. Najważniejsze to wojna celna, wielki kryzys gospodarczy od 29 do 33 roku, no i potem od mniej więcej właśnie tego 34-35 roku już postęp wyraźny. Z prawej strony to widać tego wykresu, kiedy wydobycie rośnie i eksport rośnie. I to też zauważymy, czym to było spowodowane. No i wiadomo, tam ostatnie lata 34-35 załamanie zupełnie nawet wojenne. Czerwony wykres, czyli ta czerwona kreska, to jest to, co wydobywano w części zachodniej, należącej do Niemiec. No to terytorialnie też wiemy, które to są miasta, czyli to przede wszystkim ta część Bytomia i Zabrza dzisiejszego. Żółta to jest okręg dąbrowski, czyli te wspomniane stare Zagłębie po stronie polskiej, w Królestwie Polskim. No i okręg krakowski zielony, najmniejszy. Jak widać, znaczenie tego okręgu czy Zagłębia Górnośląskiego, jeśli chodzi o zaopatrzenie w węgiel dla Rzeczpospolitej, było kluczowe, gigantyczne. Tak? Ale to wszyscy o tym wiemy i tu nie trzeba było o tym wątpić. Podobne wyliczenia zrobiono dotyczące koksu, już tutaj nie będziemy się przy tym rozwlekali. Pokazuję to bardzo ciekawe, dotyczące tych ród cynku i ołowiu, hut. Te tabele są, jak widzimy, drobiazgowe wręcz. Tak? Tutaj naprawdę starano się to zrobić solidnie, a to jest wybór niektórych. Podobnie było, jeśli chodzi o rolnictwo. I dokładnie podzielono gospodarstwa rolne ze względu na wielkość i policzono ich siłę taką, czyli ten potencjał rynkowy. Z czym to miało związek? No oczywiście z propagandą plebiscytową. Tak? Ponieważ jeżeli zwracano uwagę na charakter rolniczy Rzeczpospolitej czy Polski, tych terenów, które miały tworzyć Rzeczpospolitą, no i pokazywano, że tam właściwie nic więcej nie ma, a na dodatek ta gospodarka rolna jest odległa od nowoczesnej agronomii niemieckiej, no więc o to chodziło, tak, żeby pokazać wystraszenie. Niektóre dane, trzeba przyznać, nieszczególnie różniły się od tego, co było po stronie polskiej i po niemieckiej, tak, bo na przykład podkreślano wielką rolę obszarników polskich, a po stronie niemieckiej, czyli Górnego Śląska, to przecież też była wielka akumulacja majątków i też te najbogatsze rody posiadały ogromne zasoby, znacznie większe niż pozostała ludność. Symbolem na Górnym Śląsku stała się koza. Tak? Ona była symbolem koza, krowa, tak, słynna Korfantego. Nie? Ale koza była nazywana żywicielką ubogich. To było jedyne zwierzę hodowlane, którego na Górnym Śląsku, w tej części wschodniej włączonej do Polski, było więcej niż po stronie niemieckiej. Tak? Trzoda chlewna była liczniejsza po stronie niemieckiej. No dobra, też możemy mówić, że przecież to był ten zielony Górny Śląsk, prawda? Tam było trochę mniej tych zakładów przemysłowych, więc tam inny profil prowadzenia gospodarki. Ale w przypadku kozy mówimy o tej przewadze przede wszystkim myśląc o latach ciężkiego kryzysu ekonomicznego
tak? Kiedy ona stała się tą rzeczywistą żywicielką rodzin, tak? Kiedy no właśnie, potrafiła wyżywić całą rodzinę, no była skarbem takim tej rodziny. No i teraz jeżeli zastanawiamy się nad tym, jakie były skutki gospodarcze i co się działo w tamtych latach, no to musimy sobie powiedzieć po pierwsze to, że cały okres plebiscytowy i plebiscyt oraz to, co jest nazywane powstaniem, czyli konflikt zbrojny, doprowadził do ekstremalnej wrogości pomiędzy obu stronami. A więc jeżeli dochodziło do aktów przemocy, tak, wśród ludzi, którzy żyli ze sobą, potrafili się bić i zabijać, tak, sąsiedzi. My tego doświadczyliśmy i pamiętamy, jak wyglądała wojna na Bałkanach w latach 90. Prawda? Więc to budzi pewne skojarzenia, które myślę, że są adekwatne. Tak? To znaczy możemy sobie wyobrazić, jak głęboko poraniony był ten obszar i jak głęboko byli poranieni ludzie, którzy tutaj żyli w tamtym czasie. Więc nawet kiedy nastał czas pokoju, to wrogość nie znikła od razu, tym bardziej, że była stale podsycana propagandą. I to też wiemy, jakie skutki, jakie spustoszenie potrafi siać propaganda. Stąd zaraz kiedy zakończył się ten okres 3-letni gospodarki wymiany bezcłowej, rozpoczęła się wojna cłowa, wojna celna. Rok 1925 jest początkiem tej wojny celnej i ona jest bezwzględna też, brutalna, totalna, chciałoby się powiedzieć, na polu gospodarczym. Kiedy ta wojna celna wydawała się już jakoś opanowana, no nastał wielki kryzys gospodarczy, który pogrążył rzeczywiście wszystkich. I to były rzeczywiście bardzo ciężkie lata, o których trudno mówić z tego powodu, że ktoś za coś był winien, tak? Czy próba jednoznacznego określenia na przykład, że no widzicie, wybraliście tę Polskę i ona się wam odpłaciła biedą, byłoby, tak mi się wydaje, zbyt daleko idącym sformułowaniem, ale to, co się działo potem, tak, czyli późne lata 30., druga część lat 30., i już początek władzy sanacyjnej, to już jest coś, o czym możemy dyskutować. Tak? To znaczy, na ile tutaj władza sanacyjna odcisnęła swoje, w moim mniemaniu, negatywne piętno na obszarze Górnego Śląska i dlaczego to było takie szkodliwe. Jeżeli mówimy o znaczących wydarzeniach, no to jednym z bardziej znaczących, o ile nie kluczowych wręcz dla Rzeczpospolitej było wybudowanie magistrali kolejowej, która połączyła Górny Śląsk, czyli obszar przemysłowy, z jedynym wtedy działającym coraz intensywniej zbudowanym od podstaw portem w Gdyni. Tę magistralę budowano od roku 1926, a faktycznie od 1928. Zakończono jej budowę w 1933 roku. I ona od początku była taką aortą, którą krążyła ta najlepsza krew i rzeczywiście przynosiła gigantyczne dochody. Tutaj mamy taką tabelę, która pokazuje, jak to wyglądało z perspektywy kolei, polskich kolei państwowych. W 1933 roku przewieziono 1,470 mld tonokilometrów. Takie było, co przyniosło 1 000 000 złotych zysku czystego. A w 1937 roku, popatrzmy, już prawie 4 miliardy i 18 milionów zysku. Tak, czyli to rzeczywiście pokazuje, jak tam to się pozytywnie zmieniało, czy jakie korzyści przynosiło. Potem taka ciekawostka, ta magistrala przeszła pod zarząd i użytkowanie Francusko-Polskiego Towarzystwa Kolejowego.
ale Skarb Polski nadal czerpał z tego zyski, przede wszystkim uzyskując te zyski z podatków obrotowego i dochodowego 5 milionów z hakiem i z dochodów i eksploatacji jako jeden z udziałowców kolejne 5 milionów. Mówiliśmy o tym, że trzeba było wszystko zorganizować na Górnym Śląsku. No więc rzeczą, która wymagała chyba największego na początku wysiłku było odpowiednie przeformatowanie przepisów prawnych i regulacja. To było uprawnienie Sejmu Śląskiego. Sejm Śląski jako taki stał się tutaj kluczowym polem rozgrywki polskiej na województwie śląskim. Dlaczego mówię rozgrywki polskiej? Dlatego, że to miało być narzędzie, zwłaszcza odkąd władzę zaczął jako wojewoda sprawować Michał Rażyński, do spolonizowania tego obszaru. I to było świadome, celowe działanie o jasno określonym celu. Polonizacja całego regionu, to znaczy nie tylko takie ideologiczne nastawienie, zaprojektowanie odwiecznie piastowskich ziem, które powróciły do macierzy, ale to miało również a może przede wszystkim doprowadzić do przejęcia wszystkich majątków, które były uznawane za niemieckie. Więc nikt nie pytał, nikomu nie zależało wtedy na czymś takim jak no właśnie, jak rzeczywisty rozwój regionu, tylko chodziło o to, żeby ten region stał się możliwie najlepszą częścią, tak, przynoszącą największe korzyści Rzeczpospolitej. I o ile w pierwszym okresie te uprawnienia Sejmu Śląskiego były traktowane serio, i tutaj wydarzyło się wiele takich rzeczy, które kojarzą się z autonomią właśnie województwa śląskiego, bo te uprawnienia ustawodawcze były bardzo szerokie. To z prawej strony wyliczam prawo do uchwalania budżetu województwa, prawa kluczowe, prawo do nakładania podatków, sprawy szkolne, osobna policja, zarząd wód, organizacja administracji wojewódzkiej, samorządu, rolnictwo, kwestie wyznaniowe. To wszystko było wyłączone, tak? I tutaj podlegało tej zasadzie autonomii. To jak za chwilę zobaczymy, metodami politycznymi próbowano właściwie odebrać te uprawnienia Sejmu Śląskiego już w latach 30. Tak? Więc to, co się wydarzyło w 1945, było właściwie logiczną konsekwencją takiego, a nie innego nastawienia. Sejm Śląski wydawał własny dziennik ustaw, tak, czyli był całkowicie, jakby wszystkie procedury były zachowywane. Tych rozporządzeń już pierwsze pojawiały się tam 17 czerwca 1922 roku, czyli 2 dni po tej konwencji. Nie? No to widzimy bardzo wyraźnie, że dynamika zmian była bardzo, bardzo wysoka. Co trzeba było zrobić? No na przykład trzeba było wprowadzić własną administrację terytorialną, tak? Czyli podzielić na powiaty ten nowy obszar. Tak? No bo kto by zachował administrację i podział dotychczasowy niemiecki? No, nie mógłby to być. Ale to oczywiście jedno z wielu, bo regulowano wszystko. Na przykład zaopatrzenie w mięso, to po lewej stronie tutaj rozporządzenie, albo rozporządzenie z 28 czerwca w przedmiocie przedłużonej mocy obowiązującej ustaw o ochronie lokatorów i zapobieżeniu brakowi mieszkań. Tak? Czyli tego typu działalność socjalną nawet regulowano i podpisany jest tutaj wojewoda śląski Józef Rymer. Dlaczego mówiłem o tym, że metodami politycznymi próbowano wpłynąć na sytuację w województwie? No, pokazuje nam to, jak wyglądały wybory. Sejm Śląski to było w początkowym okresie 48 mandatów, więc trzeba było przeprowadzić wybory do Sejmu Śląskiego, tak? Czyli musiała być ordynacja,
ordynacja była podobna do tej, która w tej chwili jeszcze w Polsce obowiązuje, czyli liczenie metodą D'Hondta. Tak? I kto wygrał pierwsze te wybory w 1922 roku? Blok Narodowy, tak? Czyli ten taki wokół Korfantego, ale potem popatrzmy, 8 mandatów Polska Partia Socjalistyczna, 7 Narodowa Partia Robotnicza, nie? I potem mamy 12 mandatów niemieckich katolików, tak? I 2 mandaty socjaldemokratów niemieckich i 1 mandat Polskie Stronnictwo Ludowe. Potem zaczęły się zawirowania polityczne, wiadomo, przewrót majowy w 26 roku, sanacja, przejmuje władzę Grażyński jako wojewoda i dochodzi do, w mojej ocenie, do coraz bardziej znowu bezwzględnych aktów naruszania autonomii województwa śląskiego. Zresztą to też był jeden z celów mniej lub jawnie, mniej lub bardziej jawnie wyrażany przez Grażyńskiego, jakim było zlikwidowanie tego tworu autonomicznego, a podporządkowanie władzy centralnej. No i pierwsze wybory, które potem trzeba było, czy powtórzono, bo drugi raz się odbyły w 1930 roku, to pierwsze pokazują przewagę, proszę spojrzeć, partii niemieckich, 19 mandatów. Pozostałe zostały rozproszone. I kto zdobywa 13? Polskie Stronnictwo Chrześcijańskiej Demokracji, czyli twór ten korfantowy, a 10 mandatów zdobywa Narodowo-Chrześcijańskie Zjednoczenie Pracy, czyli sanacja śląska. Tak? Jeżeli patrzymy na sytuację w obecnym województwie śląskim, tak i sejmiku śląskim, widzimy, że mamy do czynienia dokładnie z tym samym. Z czym? No z tym, że ludzie dzielą się według poglądów, tak? A przynależność do partii, tak jak tutaj mamy tego obraz, narodowych, ma znaczenie wtórne, użytkowe. Tak? No, czego świadkami jesteśmy w tej chwili, patrząc na rozdanie mandatów w naszym Sejmiku Śląskim. W 1930 roku te drugie wybory wyrównały już, ale co wyrównały? To znaczy zmarginalizowały partie niemieckie, tak? Natomiast wyrównały głosy sanacyjne i korfanciorzy, nie? Po 19. No ponieważ to była sytuacja nie do przyjęcia nadal, to trzeba było zmienić ordynację. Tę ordynację zmieniono i w 1935 roku przeprowadzono coś, co też nazwano wyborami. 24 mandaty, które były do obsadzenia, bo zmniejszono liczbę mandatów. Obsadziła już tylko jedna słuszna partia sanacyjna. Grażyński lubił zmieniać wybory. Prostymi metodami. To, co wzbudza największy sentyment taki w myśleniu o okresie autonomii, to jest możliwość zarządzania własnym ze statutem organicznym. Skarb Śląski przekazywał część dochodów własnych do budżetu centralnego. To nazywają tangentą, tak? Wyliczano to według takiego wzoru, jak tutaj widzimy. To był wzór uzależniony nie tylko od dochodu, ale od rzeczywistej liczby ludności, mieszkańców województwa no i przekazywano to na te cele, które zostały określone w statucie. No i co teraz tu mamy? Ilość rzeczywistą przekazywanych tych transz pieniężnych w porównaniu do wydatków budżetowych państwa polskiego. Może tu spójrzmy na tę prawą stronę. W latach 30. te wydatki budżetowe państwa polskiego tam obliczano w okolicach 2
miliardów 200 milionów czy 300 milionów, powiedzmy, tak? A ze Skarbu Śląskiego wtedy trafiało, pamiętajmy to, w końcowej okresie kryzysu w 1933 około 82 miliony złotych, w 1934 66, tak? Czyli w sumie tam, jak to można policzyć, to tak? Znaczący odsetek tego, czyli wpływ. Dochody w tych latach 24-39 w sumie obliczono na 1 352 miliony złotych. A Skarb Państwa w ciągu 15 lat, no właśnie ten 1 300 milionów złotych pozyskał. I teraz tak, bo to tutaj właśnie warto zauważyć, że 94% z tej kwoty trafiło na cele o charakterze ściśle państwowym. A oprócz tego jeszcze Skarb Państwa zasiliły 3 miliardy z Davis uzyskanych ze sprzedaży węgla dodatkowo. Na co wydawano pieniądze? Przede wszystkim na szkolnictwo, na utrzymanie personelu, na budowę nowych szkół. Wybudowano na przykład 32 szkoły powszechne, potem 58 i 50 kolejnych rozbudowano. Ze Śląskiego Skarbu nie przekazywano środków na nakłady na rzecz obronności państwa. To myślę, że to jest największa ciekawostka z tym związana, że Autonomiczne Województwo Śląskie nie współfinansowało obronności państwa, no ale były inne formy finansowania i to też o tym warto pamiętać. Taki szybki przegląd tego, jak się zajmowano sprawami gospodarczymi, daje obraz prasy ówczesnej. I muszę powiedzieć, że przeglądając to tak dosyć w dużym tempie, ale bo tam tego jest naprawdę wiele różnych publikacji, można było zauważyć nie tylko to, że prasa zajmowała się bardzo solidnie wszystkimi sprawami, to znaczy odbiorcy, mieszkańcy, ludność Górnego Śląska musiała tym być szczerze zainteresowana, tak? Bo tam nie było dotowanej prasy, trzeba było na siebie zarobić sprzedażą egzemplarzową. Tak? Czyli jeżeli ktoś publikował coś, co nie miało odbiorców, tak? No to szybko dosyć bankrutował, ale ludzie byli zainteresowani tym, jak to rzeczywiście wygląda. Byli nie tyle zainteresowani taką czystą propagandą, co rzetelnym obrazem sytuacji. Tak? Oczywiście każda gazeta, każdy tytuł ma swój profil, choćby tylko obszar tematyczny, którym się zajmuje, ale samo to, że w sposób naprawdę rzetelny i solidny zajmowano się sprawami gospodarczymi, pokazuje, że tak, że to były tematy, które musiały być podejmowane nawet w takim codziennym życiu, a nie na zasadzie takiej, a zróbcie coś za nas i będzie ok. No i teraz dochodzimy do tego momentu, w którym zaczęto realizować politykę polonizacyjną, tak? Czyli przejmowanie majątków niemieckich i jak to się działo i dlaczego tak się działo. No więc jeżeli po włączeniu początkowo wszystkie zakłady przemysłowe były w rękach niemieckich, to jest to echo ciągle tego rozdarcia na tle narodowościowym, tej kreacji, to strona polska próbowała, no ponieważ dysponowała bardzo ograniczonymi środkami finansowymi, próbowała wciągnąć przede wszystkim tę stronę, która była najbardziej zainteresowana obniżeniem potencjału niemieckiego, czyli Francuzów, tak, do współpracy. I tak się stało. Przede wszystkim francuski kapitał wchodził do wielu firm z poparciem państwa polskiego. A strona polska zaczęła wykorzystywać coraz sprytniej, trzeba dodać, metody administracyjne. Tak. Jako pierwszy powstał Skarboferum słynny,
który właśnie zmniejszył ten odsetek kapitału niemieckiego. Potem zaczęto przejmować akcje takich firm jak Gisze, które częściowo przejęli Amerykanie. Ta fabryka związków azotowych w Chorzowie została przejęta wprost przez polski skarb. No a z kolei zakłady, które pozostały po stronie polskiej i potrzebowały zaopatrzenia ze strony niemieckiej, no to cierpiały z tego powodu, no bo wiadomo, wojna celna i późniejsze perturbacje doprowadziły do zablokowania tego przesyłu. No i co się jeszcze okazało? Okazało się, że rynek polski jest po prostu zbyt małochłonny, żeby przyjmować produkcję górnośląską. Tak? I trzeba było bardzo szybko szukać innych rynków zbytu, czyli pomysłu na to, gdzie, w jaki sposób eksportować to, co było wytwarzane na Górnym Śląsku. Stąd niesamowity sukces Gdyni, tak? Która stała się tym oknem na świat, ale głównie dlatego, że to pozwalało eksportować zarówno surowce, jak i inne efekty produkcji górnośląskiej. No i przynosiło zysk Skarbowi Polskiemu, Skarbowi Państwa w postaci właśnie tych dewiz, tego co zarobiono dzięki eksportowi. To, co rzeczywiście przygniatało przemysł górnośląski, no to była sytuacja gospodarcza ogólnoświatowa, głównie kryzys, no i inflacja w Niemczech też i w Polsce miała wielkie znaczenie. O tym już mówiłem, jak wielkie znaczenie miało sam przemysł, ale również dlaczego to budziło takie wątpliwości wśród ludności miejscowej, ponieważ ta dysproporcja na stanowiskach administracji przemysłowej wyższego szczebla w stosunku Niemców, tak, czy tych, którzy utożsamiali się z tą opcją, w stosunku do tych, którzy byli zwolennikami opcji polskiej, była silna i wyraźnie to liczono po prostu. Naprawdę to liczono. To, co początkowo zostało uchwalone czy określone w ramach traktatu pokojowego nazywanego traktatem wersalskim i tego porozumienia genewskiego, wyglądało w ten sposób, że na przykład pruskie kopalnie skarbowe, które składały się z kopalń węgla kamiennego Król, Bielszowice i Knurów oraz tam brykietowni, zakładów koksowniczych i pól górniczych o łącznej powierzchni 32 000 hektarów z gigantycznymi zasobami węgla, tam 7,9 miliardów ton węgla, zostały przejęte przez państwo polskie. Tak? Podobnie stało się z hutą ołowiu i srebra w Strzygnicy, czy fabryką tych związków azotowych w Chorzowie i państwowymi jakimiś urządzeniami, przedsiębiorstwami wodnymi i kolejowymi. To, co już mówiliśmy o tym, że trzeba było przyciągnąć kapitał zewnętrzny, przede wszystkim francuski, ale również amerykański się udało. Angielski, włoski był średnio zainteresowany. Anglicy raczej, o czym też wiemy, tutaj chronili, czy woleli widzieć jakiś stan równowagi, tak? Co i w jaki sposób przejęto? No przede wszystkim przejęto te kopalnie skarbowe w postaci spółki dzierżawnej, spółki akcyjnej w Katowicach, czyli ten Skarbofer. Te wspomniane huty ołowiu i srebra w Strzygnicy i Bank Śląski. Ale w tym początkowym okresie 22-26 te zabiegi strony polskiej należy uznać za nieudane, nie przynosiły takich pożądanych rezultatów, to znaczy ta własność nie przechodziła w takim tempie z rąk niemieckich w ręce polskie. Co więcej,
szykanowani przedsiębiorcy niemieccy, czyli ci magnaci wielkoprzemysłowi, zaczęli prowadzić działalność, która naprawdę się nie podobała już stronie polskiej, bo co oni robili? No, stawiali bierny opór, sprzedawali przede wszystkim do Niemiec swoją produkcję, tak? Czyli wysyłali tam, gdzie uważali, że to jest słuszne. Jeżeli wykonywali jakieś działania związane na przykład z obniżaniem kosztów czy z redukcją zatrudnienia, to w taki sposób, żeby to bolało stronę polską. Jeżeli rosła presja na przykład fiskalna, to powszechnym zjawiskiem stało się fałszowanie ksiąg podatkowych, unikanie opodatkowania, czyli stosowanie wszystkich metod takiego bojkotu. Wierzono, że znajdzie się jakiś sposób na uniknięcie konsekwencji. Tak? Przede wszystkim dlatego, że państwo polskie wciąż było słabe i administracja była niewydolna. Tak? Więc jeżeli była okazja, możliwość, to ją wykorzystano. Ten, który zmienił zasady gry, był Grażyński i on zmienił je naprawdę, ponieważ on metodycznie zaczął zaciskać pętlę taką administracyjną na tym kapitale niemieckim, co wiązało się z bardzo złożoną, taką gałęziową polityką, przede wszystkim którą on kierował do władz centralnych w Warszawie. Ale to był czas, kiedy każdy chciał zarobić. I Grażyński z tego powodu strasznie też był niezadowolony z tego, jak postępują władze centralne w Warszawie, ponieważ oni rozdawali swoim różne posadki, tak, i pozwalali swoim wchodzić w różne relacje takie finansowe, gospodarcze z tymi znienawidzonymi Niemcami. I on tam słał monity, apele różne, żeby to ukrócić. Oprócz tego kwitła korupcja. Więc, no tak. A raz po raz pojawiały się takie inicjatywy ustawodawcze, które zwalniały na przykład wielki kapitał, nie, z podatków, czy zachęcali rzekomo do inwestowania, tak, no, ale po to, żeby coś tam swojego zyskać. No a to raczej z perspektywy Grażyńskiego utrudniało niż ułatwiało polonizację, tak, czyli przejmowanie tych majątków tutaj. No i w latach 27-29, czyli w tym szczytowym okresie wojny celnej, ale jeszcze przed kryzysem, kapitał niemiecki oficjalnie zaczął zmniejszać swój stan posiadania na przykład w przemyśle cynkowym poprzez odsprzedawanie akcji kapitałowi amerykańskiemu. Tak. No i ten stan wyglądał tak, że w 26 roku mieli 40% ponad, a potem już nieco ponad 36% 3 lata później. Wchodził ten kapitał francusko-belgijski, znacząco zwiększając swój udział, no i kapitał polski, patrzmy tam od 4 w 26 do 16 w 29. Lata 30. to jest szczyt aktywności Grażyńskiego i to jest to, co nazywamy etatyzmem narodowym. Co to znaczy etatyzm? To jest ingerowanie państwa w życie gospodarcze na wszelkie dostępne sposoby. W ten sposób przejęto tutaj pokój, a jak to się stało? No właśnie, ta pętla administracyjna, fiskalna. Im bardziej oni unikali, czyli ci, powiedzmy, kapitaliści niemieccy, tym językiem, jakim się posługują nawet niektórzy tutaj nasi badacze polscy, no więc im bardziej kapitaliści niemieccy unikali obciążeń legalnych, czyli płacenia podatków, tak, i stosowali różne uniki z tym związane, tym bardziej Grażyński czekał. Na co czekał? Na to, żeby poziom zadłużenia przekroczył możliwości zapłacenia tych długów. I jak
dana firma, dane przedsiębiorstwo nie było w stanie już spłacić tego zadłużenia, to przejmowano ten majątek, tak? On stawał się tą masą upadłościową. No i w ten sposób udało się przejąć dużą liczbę tych różnych przedsiębiorstw. W 1932 roku w polskie ręce przeszły Rybnickie Górnictwo Węglowe, Rudzkie Górnictwo Godula S.A., Kopalnia Wirek, cały koncern księcia Pszczyńskiego, no i ta spółka na przykład po amerykańsku wtedy nazwano, bo z dużym kapitałem jeszcze, czyli po angielsku The Henkel von Donnersmarck Beuten Estates, tak, czyli nieruchomości. Tak to wyglądało. Większość kapitału akcyjnego to wciąż kapitał niemiecki w 1935 roku. Tak? Ale udział tego kapitału już był znacząco niższy niż wyjściowo w 1922 roku. Tak? Pamiętamy, tam było 90%. Polski kapitał 20%. Amerykański 13%, francuski 9% i czeski 4%. No i jako ostatni z przykładów tej działalności polonizacyjnej przejęcie majątku księcia Pszczyńskiego w 1937 roku za zaległości podatkowe właśnie. Nie był w stanie spłacać, przejęto i najpierw Sąd Grodzki ustanowił zarząd przymusowy nad gigantycznym majątkiem, czyli nad 11 kopalniami, 2 tartakami, 3 cegielniami, stolarnią, browarem i tam to jest chyba największe, jeśli chodzi o obszar, folwarki i lasy. Tak? No i posłużono się ulubionym określeniem tamtego czasu, czyli co? Uzdrowiono, tak? Czyli przymusowa sanacja nastąpiła stosunków finansowych poprzez reorganizację i pozbycie się drogich i nieuczciwych pracowników niemieckich. No w efekcie przywrócono rentowność książęcych przedsiębiorstw i częściowo spłacono wierzytelności, w tym wobec Skarbu Państwa i Skarbu Śląskiego, czyli wszystko się odbyło legalnie, tak jak należy, przywrócono porządek. No w 1939 czy do 1939 zdążono właśnie przejąć Towarzystwo Akcyjne Hohenlohe Werke, też z kilkoma kopalniami węgla i ród, kombinatami hutniczymi. No i jak to się odbywało? No tak samo. Nie wywiązywali się z obowiązków podatkowych, więc obliczono kwotę zaległości na 31,6 milionów złotych. No i oczywiście legalnie na drodze sądowej cały ten majątek poprzez zarząd przymusowy przejęto. Co to oznacza? To oznacza, że obie strony prezentowały nieprzejednaną wrogość wobec siebie po prostu. Nieprzejednaną. Niemcy woleli stracić cały majątek, niż zapłacić choćby 1 zł podatku. No i to właśnie ta bezlitosna wojna gospodarcza odbywała się na takich poziomach jak międzypaństwowy, ta wojna celny protekcjonizm, czyli ochrona własnych rynków. Na poziomie lokalnym władze lokalne naprawdę też nie przebierały w środkach. Władze polskie z przemysłem i kapitałem uznawane za niemiecki. No i władze polskie walczyły również z ludnością nieprawomyślną, niepodejrzaną narodowo. Ja to tu pominąłem ten wątek, nie wdawałem się w szczegóły, ale te wszystkie wypowiedzi Grażyńskiego są znane w szczególności po aneksji tak zwanego Zaolzia, kiedy tam te działania się bardzo nasilono. Czego oczekiwano? No, tak jak w każdym systemie autorytarnym, to były szczególnie lata 30., tak? A właściwie już po przewrocie majowym. Tak? To Polska stała się państwem autorytarnym i tak jak w każdym takim państwie autorytarnym przede wszystkim oczekiwano podporządkowania się, w tym na przykład porzucenia majątków i kapitału,
absolutnej lojalności wobec władz i Polski. Stąd trudno się dziwić koniunkturalizmowi powszechnemu w tamtym czasie. Dla mnie wciąż zagadką jest to, jak liczne były te zgromadzenia ostentacyjnie propolskie, tak, wśród Ślązaków. Bo o ile można tam na pewno przypisać znaczną część tego rodzaju demonstracji szczerym uczuciom, tak, to zawsze pozostaje pytanie o to, na ile to było sterowane. Tak. No i korupcja polityczna jako podstawowe narzędzie i coś, co się nie starzeje. Jak wspominałem, literatura z ostatniego czasu i nie tylko ostatniego czasu jest dosyć bogata w tym zakresie. Ja muszę powiedzieć, że szczególnie oprócz takich klasycznych już w momencie ukazania się rzeczy, jak ten słownik powstań śląskich w prawym dolnym rogu, trzeci tom, najgrubszy o 22 roku. To jest bardzo fajna publikacja. Uderzyło mnie to, co okazuje się również, co wydawane jest przez katolicki oddział Instytutu Pamięci Narodowej. Tam te publikacje są naprawdę bardzo dobre. Tam jest kilku świetnych autorów. Dr Węce, Rosenbaum, Sebastian, tak, i paru innych. Teraz w ostatnim tygodniu miała miejsce premiera Atlasu, opracowanego przez naukowców tutaj IPN-owskich. Ja tego Atlasu jeszcze nie miałem w rękach, ale ostrzę sobie zęby, na pewno będę go chciał, bo to jest coś, co na pewno będzie bardzo wartościowe. Tym bardziej, że Jest dostępny. już jest dostępny. W orbicie jest. Jest, Tak. Chyba jest. A to, co tutaj widać, jako w tym górnym rzędzie, drugie od lewej, województwo śląskie drugiej RP, to jest zbiór też mapek i tablic, które, jeśli chodzi o dane takie zebrane, to jest nieprzebrany skarb informacji. Fantastyczna rzecz. Na dole z kolei, z lewej strony w tym dolnym rzędzie, jest taka nowa biografia Hansa Lukaszka, który powinien wszystkich tych, którzy są zainteresowani ideą niepodległości Górnego Śląska zainteresować. To jedna z najważniejszych postaci tego ruchu. No i z drugiej strony u góry, od prawej, też fajnie napisana po dziennikarsku przez Józefa Krzycha z Gazety Wyborczej biografia Korfantego. To jest o tyle fajne i ciekawe, że to jest uczciwe spojrzenie. Tak? Czyli nie stawia się ani pomnika, ani się nie udaje, że był kim innym niż był. Po prostu. A dobrze, ci, którzy choć trochę się interesowali postacią Wojciecha Korfantego, wiedzą, czy Adalberta Korfantego, pierwotnie to wiedzą, że to był człowiek o bardzo złożonej osobowości i biografii przez to. I tyle z mojej strony. Dziękuję. Teraz patrzę, ile mi to zajęło. Są jakieś pytania? Żebym nie zapomniał, bo Pan w końcowej swojej wystąpienia tu powiedział, na ile było prawdziwe zaangażowanie Ślązaków w polskość, w te wystąpienia propolskie. Więc akurat mi się przypomniało, bo miałem okazję rozmawiać z pewnym panem, który żył w tym czasie i on mi to w bardzo prosty i taki klarowny sposób przedstawił. Powiedział tak, szczególnie kiedy było bezrobocie, w czasach bezrobocia, ludzie nie mieli pracy, młodzi i starzy, a on był wtedy 14-letnim młodym synkiem. Władze organizowały szczególnie propowstańcze spotkania, capsztyki. I na tych capsztykach, na tych najbardziej honorowych miejscach siedzieli ci ludzie propolscy, którzy zawsze mogli sobie, dostawali kupę piwa za darmo, żymła i knebelek wusztu. A wtedy do ludzi bezrobotnych w tamtym czasie knebelek wusztu i żymła to było coś bardzo ważnego. Powiedział, a my se eno chodzili, my boroki se eno chodzili i mogliśmy śliny łykać i patrzeć, jak te teryńskie Poloki się tam siedzą i jedzą.
I szczególnie jeśli chodzi o tych młodych ludzi, to bardzo przyciągało takie promowanie takiego zachowania i bycie takim bardzo propolskim. To była jedna z takich podstawowych, może udanych prób przeciągania na stronę polską. A druga sprawa, uważam, że jeśli chodzi o harcerstwo, tam to było, nie chcę użyć takiego brzydkiego określenia, ale tam była prawdziwa tresura. Tam była moim zdaniem taka prawdziwa tresura propolsko, coś to uwidoczniło szczególnie w 1939 roku, kiedy ci młodzi i bardzo młodzi ludzie byli tak przesiąknięci tą nacjonalistyczną propagandą polską, że no po prostu masowo ginęli. Ale to było z jednej i z drugiej strony. Ale jak przyjmiemy się tak samo. Oczywiście, ale przyjmiemy się tu tego, No, pan powiedział, rozmyślił nie No, polsko. ale- Oczywiście, że było. Na drugiej stronie było. To samo. Chociaż oni tam nie musieli nikogo Ja napadać, też tam nie- chciałbym tutaj zadać pytanie, jedno, żeby też nie marnować czasu. Mianowicie powiedziałeś tam, że była właśnie ta nacjonalizacja. Jak wiemy, w Polsce też ona była i z tego co wiem, w Polsce ona bardzo negatywnie wpłynęła na gospodarkę. Jak wpłynęła na gospodarkę u nas w Śląsku? Jeszcze bardziej negatywnie, może mniej, czy tak samo? Jak to wyglądało? Znaczy trudno to ocenić, ponieważ przyszedł 39 rok wrzesień i się wszystko zerwało. Tak? Te procesy z gospodarką nacjonalizowaną i centralizowaną, czyli generalnie z etatyzmem jest tak, że w krótkim okresie, w początkowym okresie, przez pierwsze 2, 3, nawet 5 lat, to może przynosić niezłe efekty, tak? Bo się wydaje, że jakieś negatywne, w cudzysłowie oczywiście, efekty takiego myślenia egoistycznego, jak często jest kojarzony kapitalizm, tak, z jakimś egoizmem, to zostały złagodzone, tak, bo wiadomo, na co idą te pieniądze, kto tym zarządza i można efekt wykazać, tak, taki spektakularny. No, ale potem prędzej czy później przychodzi jakiś kryzys, jakiś problem, czego doświadczamy w tej chwili. No, to już trudno mówić o korzyściach z etatyzmu, bo każdy zauważa, że to nie jest zarządzane w ten sposób, który jest najbardziej efektywny ze strony punktu widzenia ekonomicznego. Dziękuję. Tutaj już główny organizator Józek mnie popędza. To jedno szybkie pytanie i kończymy. Nie, ja głośno powiem. Dziękuję. Panie profesorze, pana wykład przyjąłem z mieszanymi uczuciami. Jestem Ślązokiem, Europejczykiem. Jak długo jeszcze my, Ślązacy, będziemy ciągle wiadolić, skarżyć się tego? Skończmy, mamy wspaniałą, młodą inteligencję tu na Śląsku. Czasy są zupełnie inne. Przykładem jest sobie pan. Mamy organizacje społeczno-polityczne. Choć przykładem jest prezes Józef Porto. Chciałbym usłyszeć, co dalej z tym Śląskiem, a przyszłość Śląska, jak pisze Jan Ant w swojej książce, jest wspaniała. To jest jedno z takich pytań. Drugie, mam takie pytanie, czy pan się zgodzi ze mną, z moim takim wywodem, że gdyby tu od 1741 roku do 1945 nie było na Śląsku administracji prusko-niemieckiej, to dziś tu na Śląsku nie mielibyśmy administracji polskiej. To jest raz. Drugie mam, jeszcze częściej to może być pytanie, dlaczego, to mnie interesuje, naprawdę i bulwersuje, dlaczego do nas Ślązaków, Polacy mieli wdzięczność, a mają tyle nienawiści. Przykładem jest choćby nasz, Kaczyński. nie nasz, bohater narodowy Wojciech Korfanty. Przecież on w Polsce podał ten Śląsk, jak mówi doktor Gorzelik na tacy. I jak on został potraktowany? Pozwólcie, proszę Państwa, pozwólcie,
że przeczytam to, co Kazimierz Kuc pisze właśnie o Korfantym i o jego... Ale prosiłbym też krótko. Józef Piłsudski, jeszcze tu tak może dorzucę. Józef Piłsudski, wiadomo kto to jest Józef Piłsudski, najważniejszy człowiek tamtych czasów, twierdził, cały ten Górny Śląsk mam 4 litera. No. Prezydent Polski Mościcki. Korfanty nigdy Polski nie kochał. Ksiądz Aleksander Skowroński tak pisał o Korfanty. Gospodarz ziemi śląskiej, wyeksmitowany przez lokatorów przypadkowych. Tułał się po Slezsku, Morawach, Czechach i Francji. Od 1935 roku, 4 lata, prawda? I on i też nasz wielki marszałek Konstanty Wolny. I co teraz pisze Kazimierz Kuc właśnie o Korfantym osadzeniu go w twierdzy. Osadzenie Korfantego w twierdzy brzeskiej było dla Ślązaków szokiem. Na tamte czasy swoistą Hiroshimą, którego zadręczono tylko dlatego, że przywiódł Ślązaków do Polski. Korfanty był męczennikiem i ofiarą sanacyjnego państwa faszystowskiego. Ślązacy utracili zaufanie do swojej nowej ojczyzny. Polska, podobnie jak państwo Niemców, okazała się ojczyzną nie swoją, poczuli się oszukanymi i potraktowani obywatelami drugiej kategorii. No dzisiaj też jesteśmy potraktowani, to jest ciąg dalszy. Na pogrzeb Wojciecha Korfantego nie przybył żaden przedstawiciel rządu. To jest akt, no, coś niebywałego. Ślązacy, drugi sort, wiadomo, obca niemiecka, no, dziś najważniejszy człowiek w Polsce, a Korfanty w duchu, że tak powiem, bo tak oficjalnie tego nie mógł tam napisać, powiedzieć, ale czytamy to w literaturze historycznej. Czy warto było Górnoślązaków do tej Polski prowadzić? Korfanty zadał sobie takie pytanie. I jeszcze mam ostatnie. Ja bym już się rozwinął. Czy pan też się zgodzi ze mną? No to nie jest nie tylko mój wywód, że na Śląsku po I wojnie nie było żadnych powstań śląskich. Ci, jak twierdzą Polacy, już pierwsze i drugie, to były strajki ekonomiczne, tak jak w 80 roku. Ludzie, nasi ojcowie zarabiali grosze u tych Prysaków. To były strajki ekonomiczne. Trzecie, tak zwane powstanie śląskie, to było świetnie przygotowane. Kazimierz Kuc stwierdził, że to był majstersztyk służb specjalnych. Majstersztyk. Przez lata przygotowany. Tam była armia 50-60 tysięcy. I co? Hanysy, nasi ojcowie. Za co? Za co, jak nie mieli co do worka włożyć? Taką armię zbudowali? Francuzi byli gwarantem tej armii. Tam było całe dowództwo polskie. I dlaczego jest ten zapis, że to jest śląskie powstanie? Dlaczego? No jest zapis taki, Ja bym tu już skończył, bo naprawdę z jednego pytania pojawiło się 3 i bardzo daleko to był od teren tematu. plebiscytowy, Śląsk i Naprawdę prosiłbym, I nie mogli Polacy tam żadnych zbrojnych powstań ani działań prowadzić, bo inaczej by z gry wypadli. Stąd jest ten zapis. Ale żeśmy Polakom powinni dać przekaz. Mamy tą inteligencję historyczną. Prosiłbym już koniec. Wojna polska. Bo już się rozwinęło bardzo pytanie i wątek. Dziękuję, już skończymy. No to... Myślę, że dzisiaj, ale ja myślę, że i tak udzieliłeś odpowiedzi, że... Ja chciałbym podziękować tutaj gościowi. Dziękujemy Ci. Dziękujemy bardzo. Oraz Zapraszam na kolejny wykład.